Hnub no ces peb tuaj mus hlais cov nplej teb na, tau peb hnub no ces ntxhe wb tuaj nrog lawv ua teb ces wb tsis khoom thaij nam nti lawm na. Lawv teb nplej mas ntau tiag tiag. Qhov no ti nkaus rau puag nram ub puag nrad. Leej twg nyob tuaj pab peb hlais nplej na. Ntua ces Ntxhee Yees tuaj ua teb ces txog 80 niaj los ces Ntxhee Yees tsis zoo nkauj li lauj, yog Ntxhee Yees yom. Tsam ces tib tug dab dab tuag xwb tsis zoo nyob tom tsev tag qhaub piab na. Ntawm no peb tom hlais nplej. Cov nplej mas qaug tiag tiag. Qhov no puag nram nrad. Nplej mas qaug tiag tiag. Los peb tuaj hlais nplej lawv teb chaws khuam lees na. Tsis paub thiab. Ntxhee tus nam tso txiv puag tom no. No di, saib lawm no di. Luag tej hais lub zos xwb hos. Wb tus YouTube. Sawv peb qhuav hlais txog txij no xwb. A le, tib tuaj tom no, Ntxhee Yees, tib tuaj tom no. Tuaj pab Ntxhee Yees yuav vau li lawm. Tuaj teb tau peb hnub no Ntxhee Yees yuav tuag li lawm, yuav pes kaw lawv li tsis tau li. Pab sab. Noj dib, noj dib. Xav noj kub kub li noj dib. Dib mas ntxim qab tiag tiag. Peb tos noj su. Le noj mov lawv saib no, lawv kom koj noj mov lawv saib. Noj mov saib, Ntxhee noj mov nej saib, nej xav pom Ntxhee noj mov. Tib daim nqaij mas tib los tag nrho. Pab qab. Ib co no no. Tsis qab tias noj qaub dib xyaw qaub taub ntoo. Ntawm no tsuas hauv liag na, yog wb ib tug tub kawm qeej thiab. Saib nws hauv liag cov vauv xab maim tshiab no, Hov liaj. Ua no tsav pliag, ua no tsav pliag ces hov rau, hov rau no niam tais hlais tsis tu lawm seb cas. Puas tsuas twb tag hov puas tsuas. Kuv yuav cas kav dab kuv nrog kuv meb nyob no. Kom kuv pw nej thaij pom. Pom peb lawm. Nqa koj rab liam puas tsuas. Tsis tu li a. Laij mas tau nyog. Kuv meb kuv nrog koj nyob koj na. Ntawd lawv tawm hlais nplej, tawm hlais tag tsam twb yuav tsaus ntuj, peb hlais txog ntawm lub tsev teb. Thaij cov nraug noj qos ib rau, noj qos mab xyoos. Peb hlais tas ntau kawg thiab, hlais tas sab tid, sab tim no thiab qhov pem no, yeej ub pem ub pem.